Mātou te vi ia oe le tua. O le tamao le alo ma le ngang pa ia o le toltas pa ia. Mātou whaafte ia tu fo i le nei fiafi lo mātou tua. O na le nei fo iaso o mātou maua wa e whaapopo ma iaso lo mātou ola. Mātou mo le mawina fo i le nei iaso le tua lo wanga le lei ma lo whamaoni na waia i mātou. Wasa e tausi mātou mai lava le tau si o mai fo i le nei fiafi. Mātou te whapea e le nei fiafi le lei oe le tua. E mātou tia oe, mātalasi lava oe, a wā o lo lofa, whapea nao na ta ala i fua o ngā luenga o ao. Wa e whamaoni ma e tausi i le tangata na e ngau sia i au lava ao. Pio na mātou e le nei fiafi o mātou whapea e. Wa sili lava oe le tua. Matau tia lava oe le tua i mea sili ma mea matau tia wa e whaia mo i mātou le nei aso atoa. Sa e whaamria sa e leo mo pui whawhanga i mātou, tausi mātou i lungo le ala so se mea na mātou iai. Ta ape e i mātou i ngā luenga o le nei aso, whaaftai. O mai fo le pong sa, o mai fo le nei taimi. Alo o alanga ina pea le leo o le fifia o le oli i o mātou loto. E wila wafo i nā whea nisio na i o mātou ainga i lau walau pa ia. Ai te le tonu o lau lava le whina ngalo. A wā wai a mia fo i se toi titi a wai tua i mātou e to tele. Whaftai le tua i avi ia oe whaavavau. Whaftai ono Jesu le whaaulitanga. Whape nao na mātou mauai le fifia, mauai se whaamoe moe o le saulotonga. E ala i le ola e whaavavau a saunia matapinei na moe mātou. Vi ia oe. Ia oe. Mātou sauni fo le nei fiafi e whaia lau ngā luenga. O lau lava whina ngalo le tua ua. Ma fua le nei fiafi o mai fo i au nei ato e fola ma o atu ma watu la upu. Airi amteina le ngā luenga ma. Ta ngofi fo i ma ua ma ua. O au nei. Au penga o suoto sina ma me whai ngā luenga. Ai maiso la upu. Wala watu le tua whaasa fuaina lau nganga pa i e lungo le ele. So wina ai loto manganga e tāpena ina ai o mātou loto o matei to tasi. Ia pa u i ei lau upu o le fua e tupu mai. E ola ma ia fua e tai tolse fulu e tai onus fulu e tai selau. Ia fua tele mai. O ia mātou manu iai. A uma fo le ngā luenga e fua ia tu lava le vi inga ia to e fua i mali whaatau wa ele tangata. Tu mau ia to e le vi inga. E whaavavau ono Jesu lo mātou li o te talo atuai. Amen. E whaatalo whaatfua ni fiafi lau whaasausaunga Samoa. Ma lo le soifua maua ma le langi e mama. Whaatalo whaatu le pa ia le silasi o si o tātou tunu ufo i o Samoa ni fiafi. Na lo mwhaifua na mafuta mai ia ma tātou whaalongolongo whaatasi fo im tātou whetu wha i ni fiafi le fionga pa ia le tua. Ia, vi ia le tua, whaaftai u te tai mailo o tō sui fua, a me se fo iso maa uola. Ia mwhai e fo on tātou whangai, ia ele manuia o le tua. Maua fo ni ama no o tātou mai tātou te whalongolongo i le fionga pa ia le tua. E vi ia lava le tua, whaatalofa atua i le pa ia o Samoa le fiafi. Amatala mai lava fo i le au whainga luenga le tua, sungai whaafengai ngam tua, ia le ngata fo i lea ia o nai o tātou tu ama tua. So o se Samoa o whaafonga mai le fiafi, so o se vaenga. Ia po whea lava se meo e mafuta mai ea maise nai o tātou wō o lo whaafonga mai i atunu o mamao. Ia whaatalofa atu ia tu tō le fiafi le suafo Jesu, au whai ngā luenga. Ia malon ngā lue vi ia le tua. Ia e whaaftei le tua, mau foli ama no mātango fi, ua mātua mai foi maleu auna nei, sunga atu ilangi. Ia e whai atu tātou Paul Klame, wha wau atu tātou mta upu. Ia whaltus pa ia. Ia misi foi lewa i aso na mwai atu nei. Ia ona o tutuangia foi ma mesa ia whaaftei le tua. Tue te tai mailo tu sui fua. Ia misi foi sa mauola. Ma wale nei amano mātango fi u tātou toi mafuta ai. Whata lofa atu ai. E le suafo Jesu tātou li whaola. Vi ia le tua. Tātou Paul Klame nei o tu'utu'u le Upega ile Loloto e peona masani. Ai whaatalofa foi le sunga ia sau. Seu o lo tula i mai foi le fiafi. Ma lola sau linga lue. Ma lola tutua au auna ia e le atunu le fiafi.
Ia, whaatalo whaatfo I lau sunga le whenga tui langi ma lo le soifo maua, ma langi ma, ia, ma, ama le aso. Ia, manuia whaafitai lau sunga whenga poni, talo whaatfo lau sunga ma, ele nei whiawhia tātou po kalame ma lo lau le soifo, whaatalo whaatfo tātou, ma lo whaatfo tātou tunu, pai whaona whiawhia whalongongo ma tātou po kalame. Ia le li, ma tango whia mea uma, whaafitai fo le li. Matanga fio le tau na mai fo le tua le yaso e fa ia e fa tau no fo tute ma na luenga tu mau le so fo ia le tua ia mata fo I tau whenga nei tamal to fitua pe o fai sin fa le tono si o tato au ia fa pena la val me le lisi vai aso ia fa le tono lisi vai aso vai tu pe o fai si Ofisi vai le titi mai fo ona ita mai ita longa taua ia ai maftai o lai mo ai la ve al tuiva ia a ku iva io kwa mau la loa ia a tonu o leva ia so o tau fe lo mai ia ai malo la vale fo il ta puai il ta tu tunu ia mal si ta tu tunu le al faiva fo io na ita fa nau ia il tele o ta longa le ngata fo io na io ta longa liki ta longa la kapi wa mata ia malo lava le mai mo mal ta puai fa te mali pe o nei fo I nei vai sa vai atu ia malo fo ile anga I ta po ingele so nafi le fo wa amatal vai fo nei fo iaso ia evi ia lava le tua fa te ia le tua ia o mau pe le malo si au nai manga lue pe fo no mai le fiafi male au ia fa te le tua te lo fo nai mo lo malo si mai le tua fa manuia tu le tua ia to le fiafi tu sol tato maftanga o le alama tatu te fa solo il tato maftanga Samoa le fiafi tusi o perfetta ia po perfetta o le finging tuai ia te lola le tatu te ia le fiafi nei lo suntu langi wa le tatal no na mata mai tatu tal noanga ia yona ia ona so mai leo yuelu so o mai ela ia lea o fo io Hosea no so o mai ela ia lea Amosa ia le la na ngata mai ia Hosea I vai asu ino tuatu e fala perfetta ia na o mana tala no ai ia ai ole umala ia o monta tu tala no ai ia e pe o le vaenga leo perfetta fo io perfetta light ia o minor prophets ia perfetta ele fa pe ta o perfetta light ia oni perfetta light te usanga ia pe le titi le olanga fale nganga le ia la na ta o perfetta light po minor prophets ono tu langa le light o le size o la tu tusi ia ai tele ata ma tu ia no mo mua mai ia nei lo le uli ia te le la tu tusi ma fa ngoina o major prophets ia Isaia o Jeremia ia o Ezekielu ia ele vai foi mantani ele wala uli e tau te le la tu tusi te le tusi ele la vai maleli la tatu tal no le fiafine o Isaia o le profeta Isaia ai tatu te le tal no la ia Isaia temna vai sa peni msa wapi se tusi mai tatu fisilia leanga na ma longo tu lava pa mal malo tatu tu ai mese lava ila to fai fo nei por klame ma pa anga ia pe o se me te fifia te fa longo mai ai ia watu fo se ma sao e mo ai fo sino fai longa tasi ale fai longa la songo tu ilangi o tato o fo le lo tu langa ai ole fai longa o te lo no lo fo si umi ia e sa lauta la mal tu spai o le au tau fo lo tau mo ma si ka sponsor tasi le wo ia lo ingala ama lol tangat ele ese turu kasia tu spia mal se lauta la o fai longa la nga tato a ofisili la ia le ba e tango fo le tu sia el tato ofisili le al watu o ofisili mo o le se o ngata ua tato te mau mai ile awina le tu o lana o na o yona e ave le fe aule salamo ia ni neva o le se fe auta ua lava na por se awa onga o se me tato te loai le kea tele o le tuanga lai ona ave le fe aule awina lana au no yona e ave le fe aule salamo ini neva lo inga lai tango tusi mai se awa onga tasi ale awa onga
i manino lua e fa tau foi la ia iona ai sea na fa u ai male fia iona ina ua le fa o ina ele tua se mala i ani neva no ringo silo no lua na fa tau foi ia iona ai sea na le fia iona ina ua le fa o ina ele tua se mala i lunga o Nineva a fai e tuai lau tusi au te pole fa avanoa se meo misi wai uma toe luatu pe a uma le tatu Port Klame o le fesili lona tolu e fa taula ia ioelu e tai lua fesili il profeta tasi o le ale winga o le ngoa ioelu o le ale winga fa mtala mai po le ale winga o le ngoa ioelu le sa ma ta uatua o le fesili lona fa tau fo ia ioelu o ai le malo ia po ni malo foi pe sile tfoltas na awina ia ele atua lana perfecta o yoelu e momoli iai le feau na afayanga tasi le malo na awina ia ele atua yoelu ia tusi mai na le malo na tasi afaye te lo sili atu le lua wale sa mata ua e ia le malo fa tola na wina ye le tuola na au na pol perfecta o yoelu e ave ia le au mai la sirina o ile malo ia ai lo e sila tultas ia ta mailani malo se lu na awina ia le tua lana perfecta me ka o recipients ia pole audience po tangata na ave ia le tusi waso sustia ala so tu la so tusia e ele tusi ele tangata tusi ele tusi ai tangata ave ia pe al tusi atolom melom tu Samoa ia oi nei wat se tu pese fel fala blave e el tanga tai tusia e fol tanga tai taunu el tusia apenga umala mere na umia il visili le o le visili e fa tau ia amosa o le ale vaenga o vaenga luo perfecta pe o le fata o nei na mata o atu e la ve ai amosa o le ala le vaenga o vaenga ia luo meta o perfecta le tu el fenging tu ai e la ve ai amosa o lese visili ta umai po o ai le tupu sa iai o le malo o sa uta i le teimi na fai ai le ngā luenga a mosa ta umai wa nai manino lava le tupu sa iai na umilo na teimi na iai le teimi nga iai na iai le fai ai le ngā luenga a mosa o ai la le tupu na le tupu o sa uta ele o le tupu o sisi malo o le tupu o le malo o sauta o ai la le ngoa o le tupu le na o ai fo o amosa le na o umatu sili amosa ya male lua mulmuli e fa tau ya Hosea o le ale winga o le ngoa Hosea ele ngana e Peru le ale winga o le ngoa Hosea ya male fisili muli o a upu e lua e sili o na whaata waina ia o a onga tātou te maua mai i le tusi a Hosea e lua upu tā ue na ma whaata waina o a onga fo ia e maua mai tutono o le tusi ne Hosea o a la upu e lua au e kam whai tusi mai se a fo i se parka lafa te lea le ai ngā le lua lava upu ala so utila a whai ngofie a le lua upu tango e mai o lo mauai o inale au tu o le tala ia ile au na le ale tu o Hosea le tatu tanoi lata mai nei lava ia ai sei uma ia ona toe fa e montu la ia le stable muri ala ta o lo ala so tu la o le ata o lo ile ta upu o le la tata noa o le la tatu tala noa la tatu tala ina ia le tusia Isaia ese le te leo le tusil nei o le tusil nei e so o ma le tusi al salamo i me ta o tusi te le i to tono tu spaia na al salamo lava e silia tu lona te le nei lo tusil nei Isaia e se lauli mos fulu ia mta o pol tusi al salamo ia ai ni il te le o sim ta o pol salamo ala so tu la o i e onos fulu ma le ono ia ona mata upu o mutu ati telea ia ai atu ala i mo me o whaapunga ma mfolele ma le a whaingo upu
o le whainga o words, total words in kongol tusi, e siri al salamo, ia ai tu lua ia ia le, lona lua ia. Lo winga ono sula ono mta upu, ai lua lava vaenga ta ua. Ia, msalo tatu te umwhai vai ni vaenga se tolu le, a tatu tal noa le tatu mta upu, a le mea ia, ai tatu vai il tusia, ai se lo sungu tuila. A le lua vaenga ta ua ngai, e a fo ia maua mai ai. O le vaenga mua, e tolu se fulu ma le iwa ono mta upu. O le vaenga lona lua, e lua se fulu ma le fitu i ono mta upu. A po fatasi la vaenga i e lua, ono mawa ilo lea o mta upu, e ono se fulu ma le ono. A baila i elo sungu tuilangi i, wala manatu leo le tele o isi tangata po poto le tusupa, i ma lato o fo i faa tūlanga ina ma faa tati e ina o le structure o le tusi neia, fo i lele a isaia. E vai lato, o le ata tonu a lea o le tusupa ia. Le ata tonu a lea o le tusupa ia, isa o le tusupa ia, e ono se fulu ma le ono, ia ona tusi. E tolu se fulu ma le iwa tusi o le whengenga tuai. A e lua se fulu ma le fitu, ia tusi o le whengenga fo. Ai vai la e whapena uma le vai no vaenga i e lua o le tusi e isaia. Tolu se fulu ma le iwa mata upu o le vaenga mua. Ia e lua se fulu ma le fitu, ia le vaenga muli. O le ata la le o le whengenga fo e mua mai e. A wa fo i a tatu vaila ia i le tusi e isaia. O le tusi e isaia. O vaenga mua e po le vaenga mua le tusi e isaia le mtau mua e tau le tosu ma le iwa. O mea lava tau wha sinonga ona o le sala. O mea tau wha sinonga. O le tele lava nao mea o lo tau o mea. Na mo e lae filo ai malevala wino i isaia le mtau puono. Ia ai ai le tele o mtau puni tosu ma le iwa. Oi, e pei i wha te taua ngai e le tele o le wha le tonu ma le sala ma le pau ma le ale o ese o le nu o Israel ma le mafua anga o le tawhianga e o mai ia ele ngata fuilea o le tele o folfolanga o whamasinonga le tua o folfola i le tele o nu po malo ese o le lanolangi malo ie e whai mawhili o le nu o le tua o nai folfola ie le tua le tele o tusi ie pe tango e whaitau whamasinonga o ia e kupito whamasinonga o ia asuria o whamisnonga o ia tūro, o le tele o a ai manu e whaatatau i le meo le, o le mafua anga o le mea o mai e le whamisnonga, ona isa, ona o le angasala, ona o le angasala. Ai o mai lola i le vaianga lona lua o le tusia i saia, e le ai lava se nga male tuspa ia. O a tatu te vava ai le vaianga mo le tuspa ia, i le whengenga tuai. Ia. Na pe e fori mai folele e dio le tua ma le tangata a mata mai lava le amtanga le angsala a tamu e o mai foi no ua tamu fai le tua e a foi e a mai se si fai se si no e se kau mau se me ka os kanga ka lele ya e o temi o no tua le nga fa sinonga fa sala ma me o fol le tua sau le lolo fai le fa sala nga le tua ile lo langi ono le anga o le lo langi sau ya Abrahamo se le ia tangata e o ale nu fai ale tuanga ma fu ma lenga wala wina Abraham se o le sala ma le liu ese ma le te ile tu e o a fo ina o le nu au mai famsino au mai tupu ele ia au mai lo mo perfecta mulmuli ia ndato va vai lo le ia o le ata tonu a ha o le tusi le ia isaia o mai lo le fenga fo ia pe ka pe fola tusi mulmuli o tusi o tusi le ia isaia e o mta mulmuli lus fulu male fitu o le ata ua fola ele tua a mata mal mta pu fase fulu ai e upu masenta to fa longo mta pu to su mal tasia fa mai o le vai o te vatu ele vai fa mai fatu puina le malo si le mana o ele malo fa mai pe o le sisi ia au aeto e vatu ele tua i le o lo fatali ia i ova a mata mai e ngal mta fase fu la mtanga o mta upu e lusu mo fitu o tau yese fa moi o tau yese hope o folaina e uia i le mea le afai e le tua mo le fa amsinonga e uia i tafea ngale la ave papelnia a mtua mtau tia o le alofa o le tua. Wai iai se wha moe. Ia, a bailai e a mata le whengenga tuai i le angsala o le tangata. Sa whai e le wha amsinonga le tua e pēna o tāua.
Ai tatala fo il tusi e Isaia, ila na tusi olo fa pe mai o, fa mai olo fa pe mai o mai ai na tatu filfilia. E ui lava ina pe ole ofu mu wa o to. Ana sala, ole mu ula, e pe ole ful ma moe. Ai a fai to te ngā wa ima fa longo. Fa mai e to te a ai I mele lei ole lawu lele. Ngai a mata mai al tusi e se mta mu, fa upo ful ma var. Ai tā puni fo ila le tusi o le whenga inga fo, wa a mata o nā liali mai, le fola ina o se wha moe. E tā puni le folanga o le fio mai o le Mesia, le tusi a malaki. Mai o le tupu o le a fio mai, the king is coming. O le whenga inga tuai, o lo tā puni ma wha umai se perifetanga I le fio mai o le tupu lea, o Yesu. Pe a tātou wawaila le tusi a malaki o lo nta upoe wha, alo no whai poe lua. O lo tapuni ai le mea ta o le whenga inga tuai. Po tusi o whaamsinonga ma. Ta ua tu le tu o le mea la tupu ai. Ai la tapuni alam ta upu muli apo tusi muli o le whenga inga tuai. Ai fola ina le tu o le mea o le ao ile lumanai. Ile whenga inga fau. Na whamai a o tau o e ma te tau I lou I ngoa. Whamai e alua e ia te o tau le la. Fatau ya Yesu le lao le ami utonu, the branch of righteousness. Fa mai e yai foi e malo lo yai ona apa au. E o atu foi o tau mau sohoso e pe o tamai povi, mai le fale povi. O lo fa tau, ile manuia o le a maua e tangata e ala lea I ake riso Yesu. Sao nia e le tua, God prepare the way. Se I kau fo ele fa amsinonga male me le anga lea na iei li tangata. O a tangia mai ai. Le matautia o le mea o le a whai e le atua. O Isaia o se tusi e whata. Te alo Isaia, o se tusi I lau sontuila. O se tusi lava e whata tau I le Mesia. O le vaianga lua o le tusi a Isaia. E a mate le tau whasfuru e peo nau tau. I se, e se exhortation po se whaamafan whananga. A mafana whana tua I le nu. A lele I aru ta whianga. A ua popole. Ngau whaamsingonga, ai a watu n tau whasefuru. E iai le wha moe. Tau pe whasefuru le na ufitau whaitau ina atunga isi upu n tau mulmuti. Si ai o toa paulo inga, e watu le tua, e la vea I o to, e iai lo o to wha moe. Na mai upu nei sa tau tala I Ioane le baptiso, I le amtanga o le whenga fo, upu la fo ia. O le au na le li, the servants of the Lord, He will come. Fa mai sa o ia, o le tusi la Isaia. O lo tau tala I le auna a le li. O le wha wina I le nganga. Na maliu mo nga sala le laulangi. Ma toe wha tu lai ma wha ea ina e le atua. Aisa, o le wha o la tanga lea mole lalolangi. Pero whetanga e winga il Mesia. O lo tumu tu tono o tusi nei e Isaia. O se tusi e sili ona maua I le me tau o le quotation po o le ta sii mai o mau le tele o taimi mai nei tusi alo zunga tuila. E quote mai le tele o whaila unga e whao ngā le to tele o tangata. Le mata utia. Le mau pe o ntau po e fitu o lona whai po sfuma le whafa mai a e tuu mai le whai longa ia te o tau e tō le tau po ma whanau mai le tamatane. Na te whai ngofo ia te o le Emmanuelu lona winga wa iai le atua ma o tau. Whai se mea o le sa ungi o le kawhianga le fitu sfutau sang. Ala song tuila. Ai ka uoki e whamai a. E luatu le atua. E iei lo tau wha moe. Wa iai le atua whatasi ma o tau. O folfolanga ia. E uia o le anga ma le tau. Ai iai le atua e sau na te la vea ina. E wina atu le la vea. E uia la o me taima persia lenga whatanu ina le mea lea. A o le ata tonu au me tai persia len koe wha e alta whea. Lenga wha ambato ila loina papelunia. Te lo o le ata moni lava lea fo o keriso Yesu lau zonga tui lang. Esa, o le me whatau waa i le wa ai alta ngata. Langa o mesia peritai. Persia me tai persia. O nia tulu u se o le la haiti e pea whatu sa ele makau ki o ke leo papelunia. Ai ka mai, te mai maloa. Malo la ia pe o Iran de wa o malo nga o Persia. Le Iran ma mona tua o isa au fatasi le temina Iran de temine. Ani te mai malo fatau va ile vai pa Babilonia. Fa pena o male vai fatau va al tangata ya ke riso Yesu. Ai na sau
whaato I lalo sa tani ole. Lona matautia, ma lona tele, ma lona mimita sa iai. Ai whaasa o loto, mai le tangata, mai le polonga, I le angasara. Amen. Malo whaftai lau sunga, pastai lau tusa whai male, te loa. Mana il manino le whamatalai no. O lalo whina le whai tau le tātu si pe. E mana ia pe pe avanga I se ia se mau te mana ai whaitau ona whaitau la ia lea walanga olo kwa ke lea o le la oto pe la waitau ai ai ani vaenga wa ai te lola mta upu ono lo zungu ila o te mana ai whaitau langa isel tau ai fu ni vaenga te mana ia tau pono ai tau no mai pe fo le tulanga le introduction o ta famon okay ila yo le mta mo se lo fia ona teleni vaenga tau fo le lo tala no mai le mta mo wa le tato ole wa inga yo Israel le fai ile sau I mta mo ei upu ei fai upu ia ese fo ia la ngona fo ile fai tau la famo le tango la fai tau famo ile la fai upu le tolu ia fa pe wa lo le povi ona tau ia Oilo le povi le na te tausi o ia. Oilo foi la sini le mea e whangai nai o ia. E le na tausi o ia. Ao Israelu o le ilo I lantou. O le ma fau lava lono. Mana ia. O faktu I lata ita foi fai tau I mta upule ma whetalainga ma upole atu o lo a moia I. Esele ma mafa. Foi le anga I le nu. Ono o le lantou. O le lantou leo stai ma lantou le ilo. Wai afa tu lo lava vai a fa pe tu tala no il manu le povi o le manu le povi e fo ngale e tam ri se mangu ngale le se ma fa ya le sa tam ku so le me vo ngale ngake la ngonga se me ngake le lo ngale se ta u se me ale fa ma tala tu spa ia e lo le povi le na te tala tu sia ngai so ku sala po le ar ko inga tam tu lo fo tanto tu no le ma fo povi la ia But at least o lailo el povi tanga tele kausianga ia. Tu sa le winga ngal fa tu sa le tan no mai tu sile isa ile. Ana ia. Ile fa tu sa foi fa penga foi la singi na to. U so manu ia foi e matua le ai ngi ma fa fa. Ia. Ai lo la singi le tanga ke fanga nginga na ia. E lo el povi le na tu sio ia lo foi la singi tanga tele la ku fanga ia le aso male aso. So tu mai le mele tan no ile tu ia Israel. O le matua I le lo ala va isala elu le tua ma faia I lanto e ile si vanga manga ile mta pula ile tala I tusila isa ia sunga poni vanga vo ile perunta tala no fo ia Hosea e ui lava inga faia isara elu le mele ma le lanto pai fo ile e fo mta le tala no fo ile mo le prostitute ia mo ile o le faita anga ma wo so faita anga lo I fo tupua mai fo ta wa nei sia tua e ula bang faisa la elu le melo la ko rebelli le mon la tu te ile tua a fa mai ese le lo fo le tua I tanga te Israel so ese ale te leo fo ile o fa metalanga ma me fa ile lule but ole lo fo le tua le te lo sema e le te ma vai ma tanga tolo no so e tele lava la ia na I vaenga mana ia I tono mta mo le I la fa tau ia fo ile vao tangata Israel mo na tutua ia me se fo le fatu se tu sar tu spaia ile mo tangata le ustai mo tangata le ustai mo le ona ina le tua wa e pe ole ngale ole o tala fo ile tu le vao ile tu mo Israel e nga na mai fo le palai me ta tu fa pe I lo taita fo I savali la taita fo savalinga ma le va ma le tu awa a fa pero feta lai mai le tua e sili e lo le povi le tangata le tausianga ia so tu mai fo la ia tatou fo ia ma me solo tangata ia po fa pe I fo lo kai lo le tua wa ia fa pe e isi me fa pe nga la tate le fa ia mele fina ngalo ile tua ia mata tam fai muni me lo fina ngalo ile tua ma me o mai ile tua ia o to inga fa metalanga langa mo ko inga me nga tauna fai tete fo ia tatou ia waile matango fiel fai tau fai tau to ni fai ia matua I tautia me lo fetala ile tua tu sai fai ma
o lona nu me ia e tele anga e tele vaenga ia wa pe o mata po mo ele foi tau tia pe au ngai metas pe au ngai metas ai e maneira tasi atu le mata puna onu apas ia okay mana ia tele vaenga ngalenga ai tu so na fam tala mai atu langa o le mutua mamaho e se Israel o compare foi le silia tu le povi ia Israel o lai ona le povi ia lona matai o Israel o le mutua ile ona kwa le ia se ava ma se fa lo o Israel ile tua o lo la tu o le na faile la tu fenga lo inga kwa le ia se ona le se respect tanga le tua o la tu o le au tu o le tusi nei volele mo so tusi a tono tu spa ele au tu por me ko le fim o le fim o le tusi a tol ni Isaia o le fa o le tanga langa o le winga nga o le ngo Isaia o le fa o le tanga so Isaiah means Jehovah saved lo inga wa fa o le ina e Jehovah ele ase se senga o le winga o le ngo Isaia ma le winga o le ngo kako inga le kaka ngo va sunte ni va sun tuat Hosea tu sa leia le winga Hosea o Yosua ia o Isaia o Yesu e mai si foi tangata o ngo Israel e unga mai pe o mai le a o le ngo foi le o Yesu Yeshua o winga o le faola o foi le o la yele le upu save po le faola i tonu o le ngo Isaia o le autula tu si Isaia o le faola tanga a le atua i le tangata le me tonu ale le ana o tauan le la e ui lava i le leanga ma le matanga o le mea na yaile le tangata ma le whaamsinonga ma le whaasalanga le atua o folofolo ma whaao o mai i le tangata ona o leanga sala a tamu ma ewa ona o le leanga o le nuu Israelu na lai ona ave whaasala ma ave nuu inu ese sasa mai ai ai ale lena esa uno nei le alofa o le atua ai ai ale le alofa ne o le atua ia o fefo o se mea e folofolo i lisi afa o le tusi le whaamisnonga ma le tuosa o le atua ai tui titi o lisi afa o le tusi e folofolo ai le wha moe moe valo ia i mo le Mesia maua i mo le ata o le whaalutanga mo le lalangi a toa isa o le melen whai Israel o le ave i nuu ese sasa ai Babilonia ai toe alu watua e le whaasawina e sisi nuu a mine le whaasawina e sisi tangata lei o le atua na te whaasawina i latou e ala i lona saunia o me taimo Persia e o atu e la vea i mai latou mai tonu o le matau tia o le power o Babilonia ma Nebuchadnezzar e leai lava ma se malo me foi on fatu i le loina ia vai foi lá ele ata no foi ele tu e ofo malo tele na vai temi ala sunga tu ila wa le vai foi le Efrat ia o lai fai ai nga pia ka mama wa le inga o foi o pelisala e po le latali inga o foi o le lina o Nebuchadnezzar il teminga le linga o persala linga tula i mal teminga I think ole ata li o le Nebuchadnezzar le na sau avatule ta fanga i tonu Jerusalem se lenga faiana le na faianga pati ma faunga i pufo i o meo pa i o le malu le na lantu o mai inu ai ma faia la to fifia ma la ko celebration ma la ko feast ole fabtol la to malo ia ai fa fose anga aku le wo o lai kusi mai ai o le poan o le liunga nga le notunga o le poan nei e mo wailo o la me e fai le paki ia vai la le mana o le atua ala usau le usu fainga a me time Persia le malu fatau va a le ata no fai ele o le fainga ele atua o le me o le wala la vea i elo na no wa la vea inga nga usa ai oso maile o mai ale le oso fa inga me tai Persia mai le tu sauti o mai ta pele tu le vai o Efrat wa mate fa você anga mate le vai ola la fa pe ane planges o la cafe le vai o cafo o i fo io o lona malo ele ai ama se malo o so fa mai langa ola lo loto le vai ai na ta pele tu i se va venga mtautia ai oso mai nga so fango sau nga na la e fai tau nge el tu si tani es el mane
le awala na fai le tua whaafua se I lava. Ona whaatau nuu le meleng tu si lunga le woleng ti le lau kamanga. Le o o tani elu e fo le no whaaliwina le winga o le mel na. O le soa, o ingi, o le kaimi, o le aso algi, o le pōri ngi. Ea fo e ave e seina I o e mai lo, ave seina mai le maa lo mai atu. Te loa, o le pō ale na o so whai e me taipersia. O I ngā fo I la le taimi ma le pō ma le aso, na wha ato I la loina. Ia ma set apa I lo le wha o le tanga po le releasinga le o le maa lo I o e fo I o sauta. Le ana le ia na toi mwhai na toi fo I le tatal noina, le awala le tua. Wa inga kua le mena. O le whaataunu ina na upu ia na fola e Isaia ma Yeremia. E watu lava le tua. E le tua la fo ina o tō le tua. E la vea ina o tō le tua. E uia ina ave o tō e sasama. Wa ima. Mawhail wha msinonga inu ese. A el watu a le tua. A wala lan whai le tua. Aka le mtautia. Le aise ma lo whaatu ila rina paperonia I nawa I taimi. A wala na whai le tua. Whao ngā le mea vai. Whao ngā le mea whaatau wa. Whao ngā ia le na le amana ia ina. Wa le description na po le whamtale inga ngau Yesu. I lesi vaenga o le tele o upol nata ne o fo Isaia. O le au auna. O le au auna. Ele ngata o le au auna. O le au auna po ngā tia. E safa. E le amana ia. Ia ai fa fos ai moile ata. Il tama le ana fai mai Isaia e le amana ia e po ngā tia e o ia le au na o ia e fa tau va. Ai moile ata. O tama le fai fa o tanga mo le lalo langi matangata malava e fa tu'utu'u ia le tama le. Pe malava lave ina o Israel. Fai lo mai la Isaia. Le tata no fa o tanga le au tu se Isaia. Ai fai lo mai Isaia. Le fa ola le a fai le fa o tanga. O Yesu, o ia, ele ngato ia le Mesia, o ia o le faipule, tu malos, le ta punga e fitu le no foi tawina, profeta sa profeta ina e foi Yeremia, e fa tau ia Yesu, o ia o le Mesia, ele ngato o le tupu, o le faola, o le atua na te failoina mai, na o le atua lava lo sotulang. E lei masisi lava po ai lava le tele o me ta o prediction po mate matenga I mea tutupu I le lumanai. O le tusi Isaia. Pau ale o le tusi na mua lava a matai. Ne tu langa o le manino. Clear. O le o mai o le faa o le tanga I le lumanai. Na o le atua lava ila na upu. Malana taimi. Malana folanga. E wha taunu I nai mea ole atu tupu I le lumanai. O Yesu lea, o ia lava lea, sa ia wha taunu I na le tele o valo anga I tutonu o nei valo anga I a perfecta. E o vatu male tolu se lau lau zongutu ilang. E o vatu male tolu se lau mea ka o prophecies, o perfectanga. E le whea inga tuai lava ia. E wha tau ia Yesu, I nei perfecta malava, e a mata mai lau fo kenese ta upo tolu kenese fa upo suma lima o nganga mata mai va lo anga perfectanga winga ya Yesu sawa ya tu spa ya to yelo it's more than 300 I tonu nga ole fenga tuai lava ya ai le feita wina le fenga fo tele fo io va lo anga ma me fa tau ya Yesu fenga fo isa o ia lea ole tupu o ia ole a sauna te whaia o sia le toi lalo, le a manu malo, e ala I ona popo ngā malo na maliu, ngai le ma ta upu lima suma tonu, ma sa nino tato whaitau ia, I ona popo ngā, ma ona mawhatianga, ma lona whaasātaroina, ma mea umana o ia Yesu, ngai le ma ta upu lima suma tonu, le whaasalanga o le au auna lea, ia po le tupu lea, po le Mesia lea, ia ai o mai la mta upu o mta upu to suma le fa ma to suma lima nai fa ai lo mai ai lona toe a fio o amina ia lona fio mai ile lumana ele o lona toe fio mai a lona fio mai ile lumana e ala la le lona fa no mai petele ema I lona tina o Maria ta u fo Isaia palo ia fo Isaia le ta u tele no fuanga e fa no Yesu ma le mea ole a fai maa ai, ole tupu, po le maa lo,
o Yesu Keriso ile lumanai o fea o Jerusalema tele o valo angolo i tuna valo i fo Isaia o Yesu o le tupu i lona whanau mai o lona ainga o lana o ia o le whaunga Isaia o na sumaltasi anga fo i upu fo i Yesu le toi whaitau Yesu o le manumal whamaia o na o yo lunga le nganga o le tua na te whasa o loto i e no tia mai popo ngā tia o e o fol pui pui ka whaai lo mai Isaia o le tupu lea po le misia lea o se tangata e anga malu ma o lona maliu mai o le a ia whai ai le wha o le tanga mo laula e o ilona toi tu o lo valu ia fo Isaia e o lava ilona wha paleina ma vea o ia matupu e wha vavau ale no fai tau ina mta upo e fitu o ia o lo whame o lona nofo ali e wha vavau wa ilo i le tusia Isaia e filifilia e le atua le sile me tau o tele le tusia Isaia lau songa tuila na o le ilo ma i le tusia Isaia le filifilia e le atua o le nuu na te wha ato i laloina Israelu le malo pito i lunga Asuria lenga o le teimi tonu a ia lau songa tuila teimi lea o le hela i titi ia Isaia ola ai tono le palace fo le wai e tau tangata i le ai ngā tupu think o le grandson o le li fo le o Yoatama se umona to e vava ai la ele pe famani wai e le tupu e tau ia o le anko le li le o Isaia na ola ala ia o se tama e wealthy e maumea na ola i tono le palace fo le na ia moli mawina la mea ia wa ole vai taimi le sa waia pe o le fitu fase fulu a nga i le ono valu se fulu tau sanga ia fai le ministry ai fo fuala ia i le fitu fase fulu PC la zonga tui lai na ia i le tamaititi au la titi Isaia na ia va ai i le taimi ngā mai ai Asuria ma ave le malo pito lunga na moli mawina Isaia le taimi le au la titi ia i ule ua matua ai ia tau mulmuliane le pe ono sul tau sanga mulmuliane o le talata le selau tau sanga ai moli mawina lo le fatoa o mai o nepka nesa papelonia ma ave fata fea le nuu o sauta il malo pito i lalo e se la le tau o le nei perfete e tono le fion kai ale tolo son tu ila mana ia io o tatala no el telo mana il menga sa no ile o mal torse la uia perfectanga ni tanga so i sai tono tu spai fatau ia Yesu mana ia le vele sa tau o la sunga pasta ile o sei nga on sutas ile tatu tiro ile nga perfectanga ma me tanga telo isai esele fama wai ortelo nga fama unia mal fenga nga fo me uma tala no ia Yesu fama unia mai lava to confirm el thing fo wa pela le sei nga on sumatas ile voi ununga le nga ngole dio yova o fa wina o tala il tala le mana ia esele lo nga to fa pia tu melo sa no il telo nga perfectanga per perfetta mai foi fana mo mesia me o apena le fana mo mesia ma e o la volte mi mali wo Yesu ato no soi fu nga to la wo Yesu mai le temi fana mo Yesu o la volte mi mali ya ato to ma la volte nga tele perfetta na Yesu langa i va mena i va roi ai ma nga yo le be o kasi nga va nga de ala nga ma na yo ho ile le te fa tau ole monio mena na mai e sai ele fenga tuai i vai tatu te baba ele whaunga ina ele atuo o ni tanga to ni perfecto i sai tau tia tonu hoi tasi ngā mea leingo ona whaingo se tasi leo perfecta matua one of the major prophet tonu le fionga le ilanga e selma Danielu peunga e samu e Danielu eskelu pat o i sai ai e peye o langa ia lea mata langa ia lea bala awino o le valo anga o le mesia ma le valo anga o whanau mai o la valo na maliu me whabena e mata utia lava le matango fie fo whaitau fo i le fionga le ri o ngole o ta whai atoa lava le ia tusi atoa isa ia pe o le baenga ngā pe i le te whaitau funga le mata uputa i tasi i se fo ia me e a fo i le whamunia fo i le whaitau mana ia
ole no ta wa nei tu langi le tangata nei o wa telefo yo mea nga ta tu te va ai ta tu te o ina mai le lango le tamal nei ise tamaititi o se tamata la vou na ola o ye tu tono le environment le tu tono me o le fale o le palace po le tupu o se tamasa ola sa pe no ta na ola o ye se langa mau mea le leifo yana o onga sa no fo se fo fin sa no fo ye fo fine perfecta mai to lua na no fa na lo te mana tua o fo io o fico sopa e le ngo le si atali o fo io isaia o ngale te le ngo le si atali o isaia na ye to no altu se o le tau ye but to lua fa na wole al perfecta il fo fine fo o le perfecta fo il fo fine ai o le mata upula o no lo so tu la na ye le miti po se feilo inga po se fo le po se tu langa fo le se na mau se se feilo inga le atua mal tangata nei o Isaia on ta pula valu am ta puono na e fa ali mai ai le loe Isaia o le mata tia o le atua ai li avele perfecta awal memorial te binga o am ta puono o ina le vala au ile atua ia Isaia a ua levo na ta pena ele tua Isaia o ta pena ele tua Isaia mai lava i lona lai titi se ia o mai lava i le taimi ia wailo Isaia o silfia le tua wa sauni ai le tama le e avea mo perfecta o le filangano le tua e manao le filangano le tua e manao le tua ia Isaia a vala au o ia e alu e fea ngai matupu langa e fa tupu na iai le taimi o Isaia e fa tupu na vea ia Ezekia o Usia o Yoatama ia I think ma Yoasa o Yoasa la o le anko le o le tupu le o le anko le o le noi fo o Isaia lea la na leo na tele na iai le tama i le taimi o Yoasa sa iai maua iai tu tonu o le fale asa i tu tonu o le fale o le atua ai o le mata upula e ono fa molo zungu lang pe fa na e fa tawina mai wa esel ta o le vala wina wala me mo ela zungu lang yo o mal taimi le na vala wa Isaia o la tula i mai i le tupu fo ile o Usia Usia o le matua i lata fo ia o le tamale i le tupu le Usia ava ai Isaia ia Usia si tai pi va ai fo le e pe o se tangata kai pe o se godfather ia nga vai taimi i tu sa fa mtalanga e pe va ai e pe esel ta hua tele Usia ia tia o Usia la e pe sa faiba mea o tau poloka la titi ai matau Isaia mai le tua ona pe o tele o taimi ia e pe ole e alu le mafau e alu le vai e tau la i o pe o tele na tau la i le vai Isaia i le tangata a ua ngalo ia teia ia le tua se i fai tau mai lau sunga tu langin ta tano ai le tau o le tau pulna o tau sanga na o te eritu po Usia na uilo ai le li o fio le no fuali sili ma le maununga o na pito ofu fo i watu moele manu sa tutu se rafi e lantangatane sa tofu i lantou ma pa awe ono o pa awe lua na ia ufiti ai o na mata o le lua na ia ufiti ai o na vai o le lua fo i na ia lele ai sa wala au fo i le tasi o fapeane e pa ia i ova o au o tumbuli la langi uma i lona mamalu sa lulu ina fo i fa vai o fai tutoa i le leo o le na wala au sa tumu fo i le fale le asu o na ufa pea tua i lea awe au nei awa aya au a fano awa o le tangata lau mutu leanga wa fo i mātou te mau fatasi ma le nuu lau mutu leanga awa lava wa i loa i o umata le tupu o Iova o au o na lele mai ei lea ia anta o le tasi se rafi sailo na lima fo i le malala ola na ia o mai i le ofi ai lunga o le fata faita ulanga na ia whaapa i mai i lo ngutu whapea mai whauta o pa i atu le nei mea i o lo ngutu o ave sei na ila ua mio leanga o whaamangalo ina fo i lau ang sala o na o whaalongo tua i lea i le si ufongo le li i o whapea mai o i eo te au ina atu o i fo i alu atu mo i mātou o na o whapea tua i lea o au le nei ina au ina atua anaia chai
tau e o le fai mua no song tu langi le tusi le tai wal calling le o Isaia na o levanga i le palace o levanga va ai i me tupu o levanga va ai le amio leanga o le ngata o ngā tupu ai le ngata i le o tangata ma te la o lalo le awina ia Isaia e whapitole awina o Isaia i le malo o Sauta ai na au fo i ana valo anga mana perfitanga langa va ai ia i le tele o mata utia o le meno o ia i le malo pito i lunga o Israel ina o mai Asuria ma ave sa ni ele tuole i le tangata ngi o Isaia e mana o toi tulianga i tupu o i langa ministry e alu i tupu e confront e alu e tau iai le fina ngalo le tu a uma tupu fa solo atu i la foi tau langa o la tau ia e foi le media o la ko o nga ton e tau tu o le fe au i tangata o tangata ia na target na mana o le tu e alu i ele ia Isaia a tau mo la o fai mo le ufa pe o le tau sanga na oti ai le tupu o usia na u loa ai le ali o fio i le lona no fali ta ua ia upu ila sumto plasa fa fonga ia e pi folinga mai sa ia se mea sa poloka ile va ia Isaia ile vao ia maletu ona o le tupu nei usia fa mai o le tau sanga na oti ai ia le tupu o usia na o ilo ai lo winga il kemi umanga o lai usia pi folinga mai sa ia se stumbling blocks sa ia se folinga se barrier se me poloka isa pengo fetu o le submission male folinga nganga au na o le nei tangata ai le i official inga nga lo na vala wina fa perfect o usia la e pe wa makalio usia o le masalo le tupu pitsi le nga o milang no fo inga tau tupu i tono sa uta I think e lima sfulu lua le lima pas me fa pena lima lua tau sanga na ve tangata le loinga e sau ia fo lele ia Isaia tu tono le palace po fana wa o la masalo la va ye usia e o ai no matua Zalo po wa teenager po se fulu lima se fulu on tau sanga le o vala o el perfecta po stu langa pena. O la lava e o la lava ia. Ia usia. O no winga. O matua I pi ile loto le. O le tama le il toina. Ai le fe mai. O le tau sanga na oti ai usia. Na owi loa ilo no winga e ai se mea na lei ona ave ese ele atua ia usia. Ai se I kakala mai ma popula mai ma ka kamale ia isi o ngai lo le mai e se volta o le mele lo so tuila e ile si taimi e ala ona le lo le el tangata le tua ma le fina ngalo le tua I lona o langa vala awina langa la e poloka le kamama kinga la vai poloka le anko la vai poloka I lista ngata ke le lopo ai la vai e foi le pi fai mo vai no la vai fa la ve lave ile vao oe ma le tua I logo langa vala wina. Ale fe mai, o le tausanga nga oti ai, le tupulea. Na fito ai loa tua I Isaia. Le ma malu o le tua I lona nofo ali. Al mela e selma nei ai te lela o matua whaava ai e fo I le tua Isaia I lona matau tia, malona matau, malona malu, malona sisili ese. O le mela e selma nei ai te le. O la ua I loa Isaia, o ia, ele ngata o lona fefe alu e fe ngai makupu nge kupu le anga ma ia male awos taulanga o mtua le anga fo I male awos taulanga ai fo Isaia o ia o stangata e fatau va o ia la ititi le ase senga male va ai lenga va ai ia Jeremia ia ina o vala wina ai na va ai alo Isaia le mamalu le tua fa ma o sau no pito ofu o ma tonu le malu it's like a vision for le le fa matala tala ina I tangata o le mata uti o le mena fa ai ia le tua aua be foring mai fa mai le tua aua ne e masal salo I lo mata utia no doubt from your mind what you see that's me wa ula ka ki o moe ia e alu langa isa e leai lava masisi nga va nga alu le taimi le anga lava le te alu e tau lo fina ngalo ai mise lava sai ta e le lava mai o le a foi upuna e nai sa le foi upo e fala o zongo tuila fa mai
O na eva ai atu o na eva vala au angelu o se rafia. Fa mai pa ia yo vo au. Le fai le vi inga. Tumu le lalolangi lo mamalu. Ai lulu ina e fai to o le leo le vala au. Fa mai wa tumu le fale i le asu po le presence o le tua. Na o fa pe atu le awe au nei. Ma nei yo upunga. O le the more you see God, the more you know yourself. O le kilia o lau va ai le tua. Langa le wa ese le melenga pro kai oi. O le kupu fala vela vela. E respect le tupu langa o nganga piksilinga uminga ave matupu. Kele mele le inga fai e usi. Ai e fo ngai o fale kong lai ki mulimbuli ai ngo makua. E umatau te o iai. Ale la wa ese le tua le tangata le fa vla familia. Ua o i loa atu le manu. Familia aware o nei. O le confession langa Isaia. Aisa fa mai o le fo ko au loa ku le matau tia o le tua. O le fo ila o loa i malto ingata ngata le ya inga o mo ko i o loa tua le tua lo so tu le se ma ya. So o le la kala ka o la ai le tua mo lo loa atu le tua. O le mangingo fo nga o lo ai ya o ai po ai oi. Who are you? Ya o lo inga la o le upwards ia inwards wa no faila ula ngai lisi fo i vai te mina manga ia o le kili o lau ai lunga lau upwards o le kili fo nga o lau ai inwards o nga kili ai lo le o lau outwards o lau walu e fai fina ngano le tua aisia ia ma vai lang su sungo i lau mukor kaka fa mai ngole le akul se lafi mali ofi I o mai le malalola mai lungo le altale le puno wai ia Isaia au mai a fa mai lona angelu se ku mai a ngonku ala sa langa lo confess Isaia awe o a unei o le tangata la mutu le no ringa la fa mai Isaia o a mo ko i o le a nga e lo fina nga le tu o piko sitting o le anga I profeta o I ngaka uma ma tangata o lo fu lo fina nga lo e te fa ngai ala so ntuila Uma lona fufulu le ia la mutu I sai el malalona. Fa mai ua fa mamaina. Purify ua mama. A mai ngonga mama le la ua kilia le vai lunga momua. Kilia le sau tonu ua I loa e o ia. Fa mama lo ele tua lo o langa mo tatu o langa. It's nice. Kilia lo fo I malau vai I lau outwards. O le outwards la o la walu lo I fa fo e fina ngalo le tua. Aisa seki me Fa mai lo I el visiria le tua malon au ainga le tua le tamale alo mele ngang pa ia. O ai la le la amatu au ina atu I tupu le angai. Who must we send? Ai kadi marka ko ka. Ai sia lo kilia le vai lunga. Kilia longa vai ia o ia. O ia tangata le anga ale la o nga le tua fa fa mai nei ta tol toto Yesu. Kilia le vai I lunga. Kilia le vai ia o ia. Le fo la u fa mai au ina atua aisa o le la fialu lo isa isa seki me o mala zungtula nga ia ke le sule ile famaka ole ya matole fo le mamalu lo le tu por glory lo le tu ba ye I think you ole me pito sidi ale nga tawo ya tato ole ye yo tanto ole ye le mamalu lo le tu matole fo tempo le nga peter fo tasina tanga vo ye pala ai ma ai nga wa yele ma malu le tu peter ia nga ku no ka malo la unga le fe pi fa pe ngare wingo le melenga ma wa ia profeta Isaia wa foi le ba ai le malu mo le tio le tua ma wa me foi lo que le conforme ma nga la matanga la ministry ina wa ya tu foi esi tu foi le perfect tanga Yesu no so mai o tu te whainga ruenga ai whakarisi o tō maua le mana so I think le whainga lainga o ia rau so o whainga ruenga o matua I powerful nga ruenga o le mele ta penga foi la Isaia a tonu foi le mele nga a matai le ministro Isaia ia le langa aru fiafsanga I matupu alu mo le power le mo le mana ia a o fia pa ia le mele o ilo sunga poni ile matau le alme nga lainga Mata sa la fala la ver tu pula usia ya isa wa sa le ya angale o kiar kamano le ai vole bang fi fali man malu le tu ya isa al fala la ve winga le fala la ve le usia ama ko le ase me nga o por me e o la ilo isa ya se me fale tonu il ko inga ilo confronting ko inga pe mata le fo
Masalo pe chat pa i vaso le i ngai errors foi po ngai fale tonu ngo i el tatu tama o Usia. ya foi le se male se kiele ko ku i le avo le da mano ko yo lai i foi ngai fale tonu ngai i ngo i le ya le avo le el tupu le tupu a misa usia umina i lungo no fali i foi no fali kele ngame o le mela foi le o te tonu au ya o le me ko le submission po mo le tu ina atu atoa o le tangata lei o Isaia langa sa iai le mota sa mauai sa ai pe fo le e fa pe sa no fa pe ia le ia Isaia le mana tu lo wa va i nga UFC me a tau lo mo va pe a fa le tino lo ma fo Isaia ai vala au le tu ia ai ko ia lu ta u se fe au e rebuke wal menga e ka nga la ku rebuke e tu puia wa pe Isaia a veangi ya perfecta le tu wala o iloa Isaia o wala o le tu le lunga ya te ai le official le wala awina le tu wo o lon time ya masalo asa le tu wala awia lunga winga o ia e alu rebuke ko ingale e se le lo fa ya pe il mana tu falta ngata foile ko fa le tino fa pe o isole ala ko kala kiki la pe fa ya family langa o fina ngalo le tua na ngai ke alu tupuia o tupuia manga o mia le taku ia i o fe au le o fam snonga ale ka ka sa tupu ale le tai e o tile no langa solo mo tupuia le e tele a pela o taua e tele a mele le nga wai fa le tupu nga ia i te mi o Isaia na fa le nga tupu nga ia ai o fo o o sia tupu mulmuli le nga oti o to ina ia le o vala wina le ia tama e fine perfecta ke pio se me fa penga e o no spe ma isi me fa le tino nga fa la vel to inga le vala o le tu fa pio wa ia o la so ka ungi ko inga fa sang kongulong ainga put your household in order ma ai fa le ia kai pira ko inga o fo wa Isaia foi le inga o vala aula ise vai la le menga fa Isaia le menga ko fa ko le mo ka ki lo me ka fa Isaia o Isaia lenga rebukinga ia Ezekiel ma ko Isaia foi lenga so ka ia singa le tu o la ko ku le su lima ka usanga ki o kia o ye ke ola e fa inkala fa inka kele ia na sala menga e ka ye le fefe mal pala ai foi le me fa nga e lu e foi ta to ia ma au na volo fa fonga mai e pika o so foi le fefe aga ko e fa sa o ka falum kamar ka le pe makua pe makai a fai le fa maungi ma ye me tau fa sao e fa sao a yo le si ma le foi si mo tu spa ye tau ka onga honor authority ya me tau le tupu le mele a le sa ngai ma tu sa la ya te uia o a como si ku fa penga i le va vai but God knows ele a voile ele va la unga tanga te te faya le tu le me e vala ulia ele na au na le vala au ngale tu ya Isaia so a faila ngam ko fa le la mele le la wo fo i maftanga mo tu so ya la ya wala ya fo le mfayonga awa pela le mele le nga sa no ile i mana ia no fo ingal tamalo le usi ala ia nga me ke le nga fa o vai le manga foi ro ko ingale pe o se vai nga ho ngale o te tonu o nga ko ngala le nga nga eu se lo mo to ingale ai se fa nga ia se va kulvala ya foi le una le to Isaia ai pe o se vai nga manga ia nga ele ngata usia ole malu le tuanga am ia fo Isaia la matengo langa ifo nga luenga le nga matene malu le tua man tau le tua ia la ia nga lu Isaia mo ko tu lu mo tupu ma tau tala tu lo mo ko le masifi o political issues ole o vai nga ta wale Isaia nga lu fe nga i matupu me tau o fo le immoral e am fasa o sao langa le moral life man tu langa o me taunga i mea ta o tupu langa o tupu ma ko ria foi la ala so tu la na o mai papelonia ono wale fa longo ya Isaia mai Jeremia mal tele o mai papelonia asi mai pe fa feng fai la ko so fainga o mai am kalia o mai ave introduce ave fa ma makal mela i me pa i o le fa le tua ai le lo o le o mai papelonia e o mai va ai uma
me uma pe fa fi feo nga fole lo nga plan mai la tos fa inga wa le la o ngi so lo ala we lo uma me pa ia le tu le nga mai ya pingi ya su ave uma me pa ia a ing fa kanga fatanga le fo ia fole ngol tupu nga ia vai te fole le anga o tupu ile meta ole corrupt malele fio le la to nga luenga e tau no fai le la ua o mai temio o tatu tamo o isai ia o kor ka mai ja o sumu lo ko perfecta ia a ole atanga ole fa mama ina o mai lo la fefe pe ona ta o te lo la le si meta o te le lo so tu langi nga tala le tale ole ata ole tapo inga malvi inga le i ai mo mai le ata ole ta o le tangata au nei le langa o le ata o le manule sa o i o le serafia fa mai ono na pa nei loa i sai le manual fa mai la ia le eva ia tu i serafia e ono apa fa mai e lua apa au e fufi e mata o le ata o le fonga po le worship e lua apa au e ufi e vai o le siata na o le tapo inga po le worship luinga o ufi vai o le to tuli ai fufi le ulu mamata luinga o lai foto ele lu mole tu apa au e fala le alu le worship ai fa me o le silua e lele ai e mataulia o le au nanga le na o le ata esel mane o le ata o le olanga ta pua i o le tangata au nei le tua i na mataulia o le upu worship e lua na winga o le proskunio po le fonga adoration luinga la esili atu le tāua o le olanga tāpua i o le fonga le tangata. Nei lo lona o langa tāpua i o lana au nanga. Langa o le singa winga o le upu tāpua i o le worship. O le latri o le upu eleni. O le au nanga. Au na. Ringa o lau tāpua inga. Au me fai e te au na. A o tāpua inga. Langa lefa mai Yesu ya satani. Wa na o le atua e te ifo iai. Wana o ye foi ete au na iai. O le au nanga la. E lele winga la e worship. O le worship o le alu au na e foi whiringa o le tua. That's a part of worship o le au nanga. Aso mponga o ka kou Samoa vai kemi. Wa wha apa au e whai ele ministry. Ai pi o le si apa au o le o langa ifo. Le me kaunga iei. E dapo pe wha lua ina. Ia le tāua o lo langa tuli vai ma le tāpua i le tua. True worshippers. Ngai lo le ministry al tangata. E tāua le ministry. Ai sili e koe le kāua o lo adoration. O lo langa tāpua i le tua. Samoa, ia o le te talatu le tātou lenga. Ai le, ia malu le tātou tunu. Ia le iei tātou minuti e sfumu le fitu. Ia e te lau mai ai. Le ai pe iso finangalo. E fosse met fifa popo ai ia ala so tu la to foi tau ta fisili pe isi si o mana mia te ole maua uma wa e a fo i le leile a fai ofisili ia e o ia le email im foi fa o mai ia la utali ala ngata foi nga ia sau i tu ia sau i le official tatu le tio matio mai to piki el vasole sau atu i te no officer tatu le tio nei ia i mankau a le fisili mo va pe o le asea o onga tāua tātou te maua mai i le awina e le tua o lana au auna. O iona e awele fe au o le Samoa. Ia ni neva. Fesili lona lua, ai se ana le fia iona i na ua le whao o ina e le tua se mala i lunga o ni neva. Ai fia wala au mea temine, wala au mai pe a fia eiso finangalo. Fesili lona tolu o le ale winga o le ngō i oelu. Ta mai po le winga o le ngoio e mai fa pu o tali ia ai mani no sa o ale point silon fa o ile malo na awina ia i le tua lana perfecta o yoelu e momoli ia le feau o le stato sili o le ale vaenga e lua o perfecta e ia le perfecta o amosa o le vaenga tele ia po le vaenga la iti lesi ta mai po ai le tupu sa iai o le malo o sa uta i le taimi o amosa. Ia? Matatu fisili mulmuli e lua. O le ala winga o le ingoa Hosea i le ngangana e Peru. Tau mai po le ala winga o le ingoa Hosea i le upu e Peru. Ia, ma le fisili mulmuli.
o a upu e lua e sili o na whaata waina ia o onga tātou te maua mai le tusi a Hosea. Nā le lua upu, o tusi a masawai upu, ai nā le lua lava ia upu, ia o tātou sili na e valu, e valu sili, se lau tā la tangata e sili, ia ma le tusi pa ia, tātou whailonga na, ia fo e so sani atu e fo ia ma e fo ia so taui e tusai malo tautinga malo whaafonga malo lango mai tātou por klame o tu'utu'u le Upega ile Loloto i tātou mta upu whaatuspa ia nai maua le tātou noa tolu fitu ta se 5 iwa tolu pe e fia val au mai e au mai ia so finangalo e le e fiafi e le tātou mta upu ia ala zutu ilang whaawawa tu pele ia le tā mta upu whaatel tali fo i se tā vala au le ne fiafi te loa le mea esele lo o fia whaata waina me mo mua tu fia whaata waina i le tātou mta upu i le fiafi nei a mese al tusia isaia o le mele nei fo le o le iloa e le tangata o le mele lei ma le mea leanga o le whawhitauli le sa ia i le nuu o le tua o sauta nuu le o sauta Wola tu nunumi fatasi ina mea e lua o le mele lei ma le mea leanga. A o se manatu la e whapea e wha ai o el tātou mta upu ne fiafi tātou e tala i le vaiasu fau tātou e tala noa atili. O le upu o le tua, po le fionga le tua. E wha ai loa mai ia e wha ai loa mai ia e tātou. Le ese senga o le mele lei ma le mea e leanga. Good and evil. Walanga o le tusi e seia. Wa iloa ai le tūlanga i tangata i o sauta. Ia ma nuu wha o Israel. Le mea leo le o confusion. Mo mea le wa whenu miai. Ia o lātou o langa. Ia maamionga. O lātou tangata. Se whaina whaitoa mai ia le isa i e 5 lon whai upo e lusfuru. Whaman morela o sunga tuilang. Lusfuru wan? Ia. Mta upo e 5 lon whai upo e lusfuru. Oi talofa, ia te lātou o e whai mai. Ua le leire me leanga, ai leanga le me lei. O e whai ma malama lama le pouliuli, ai whai fōi ma pouliuli le malama lama. O e whai ma mea suamalie le mea ona. Ai whai ma mea ona le mea suamalie. Kau kia hui sori. Mana ia. O le sile me esel tau tele, tatea o ina ai fōi ta ua lau zonga tuilang. Awa e lea se senga o le taimi le o Israel. Ma le mea leo wa iai le lalo langi ma le soifuanga le lalo langi ngai tātou te ola i Samoa. Ala zungtuila. Ua matua le iloa e le tangata kerisiano po le ale mele lei au le ale mele anga. Ua alu fatasi uma. So au te leo whaatula o kerisiano uma. O le. Na mata au masunga tui langi. Ia le tūlanga o le te leo pasene o meta o kerisiano le lalo langi ngai. E le loa po on ke po ato inga kerisiano. Aisa. Wa fifi loi, wa whenu miai, wa lei loa e le tangata tu ese po le a, le mele lei, o le a le mele anga, o le mea e wha malosi e tua le tātum tāpu le fia finei. Samoa, wa na o le upua le atua, o le tuspa ia, e mawhai o na wha i loa mai e tātou, o le mea le lei, ma le mea e le anga, the good and the evil. O le upu whai e le atua, e whaasao ina ai tātou mō tātou wala. Mai le tātou te sea tu me se se ma me le anga ma mea o le neira langi. Ai tuu le ala moni ma le ala sa o le atua. E te tau ono tātou iai. The word of God. Tātou te iloa e whaasao ina o tātou wala. E strengthen our path. Ala sunga poni. Mana ilu melo sau no e mana ilu tang le pempenga e kang una toi fa mana ma tili le mele o le mele le imal mele anga fo ile i mol ma fo tanto matunu o ile ki o fa petanga tole o le mele anga o le apa o le ke ma o ke te ma o tole te tala no ile fionga le tu mo le sa fa matalango le upo le tu manginga te le mengo chau
Okay, la sau awai I lo nga malam fo ile awai langa e tanga tangu fili twist le afo ile upole tua nga ile mele ele menga le finga lo ile tua inga ye fitau I mal mela ilo na la yo la loto so le mela nga le batu ilo le batu lo mana tu ilo sunga ina ye fa mangingo le menga wa sa le ilo sunga o pelang fai tau le mele fai le mele le mele anga ai fai le mele anga mele le so wa tato uma kersiano ai to tele o tanga le foi lungo pe fo le singa mele sunga poli e ai foi la wa ngale lungo le online group ye lungo is globally tu sole la langia tu fai la copa postadi so tango fi if tango fi enter to o to no la copa postadi ke le ba ku se fatangana ai ke ia ko kangi ke fonga ba ngol la copa postadi le fai so fa longo la e se foi la ko ma ma io so pela mele tsau no ia o fai le mele le ma mele o le sila tangata o fa pe ala ko yo le mele le nga but o me venga manga herita mkwasa ili upole tu o ferme mungi me sao bai ele sao pe on kakarongo ele sao se lotu ele sao se tangata ma le fionga le tu sao so kasi nga me vonga le mol fa fon tanto tu no ya malam lama fol melenga sao mo no su pas talo moi e mane tel e faingo fie lava pe tato va ai amata mai lava ile amatanga tato va ai ya folele ya tamu mo eva wa fili ya tamu mo eva le mea leanga ai tu le mele le innocent ma le mama tango fie le tua taimi leo le ka le innocent of mankind o le taimi o le mama ai failo la le fili nga tamu eva wala fili na le mea leanga ai tu le mele le avai la le effecto le lo langi sa yelo so tu langi le sawa nga tu pulanga a fia mai ele la fa na ai sa o muli uma le pattern po le fu fata tiele olea ma le al fa fani fa ngola nga luenga ai nga o lo le taimi o me ko le worship o le mesilio na ta ua ile loto le tangata o lo fa la ta po inga ala fa nga ta ulanga ile tu ai fili lo ele sitama e tu le mele le olea faile tapo inga o le mele le ile tu wa tu la le ava male falo alo ile tu male upu male polo inga le tu o wa taunga ai lo le ia e kaino le o le mele anga o le fasio tangata o le mele le o le fal fani no nofo file mo live in harmony peace malo noso nga lue o le mele le o le o mai fatasi e faile tapo inga ile tu ia la mea I fua o la ngā luenga. But, o ia fili, e ku le mele ai fai le ang sala po le mele anga. Tawa vai le effecta le mele, in melo le evil, ma le mele le, ma le good thing. Sawa ia le teimi o ngā tupulanga, ingo wa umal ko luanga. Sawa ia. E o mai la le mtau pono, fa mai le tua, se wa usala mo, se wa fai tangata. Ai sea, ingo fia Samoa, peona fisili peona na mai ele afore sunga tu langi fa mam la mal mele le feinta e faingo fia wala na sala mole tu ina o ye fail tangata ke nese ono lo no fai puono wa fili el tangata na te faia le mele anga ai tu le mele le o le almele le tau fai le mele o le tu te tau na ta puai o le atale le fai kai no mapelo no fai atua tapua ile tua wa na o le tua tapua wa le kaiminga o le kaimi o tapua inga taimi tapua I tangata ile tua la me fai tangata wa tu le mele le o le tapua inga fai fu fa toanga fai manu mele le e ave ile vi inga ma le fa ile tua ja kwa umanga fa le kongo ku ile yo la to matua ata o le me ka fai taiminga o fai ngata ulanga ia e fa malie le fina ngalo le tua ma ia fa manuia mai le tu wala to tu wala me te unu fai o I fata fai taulanga e fai le taulanga ile tu fa fo ile vi inga ile tu I mea uma o fa manuia mai le tu waku ai fai le ai fai le amio leanga ne alava nga la yung sa ule tu a mai le lolo that's o nenga le consequences nga le mea le ala zungu la
o le whaamsinonga ngā le tu e taui ai, le whai o le tu o le mele le, ai whai le mele anga. E o mea la le vai teimi ngelo sungu tui langi, a maila se atalata mai nei, i vai teimi nei o tātou. O le mea le lei, ia, o le whaatiteinga, no nofu file mu, nofu whealfani, so soani listangata, tā pua i whaatasi, whealfani lotu, o le mea le lei le nā. O le ale mele, ale mele it's opposite, isi vai ngolo langi, a mise foi lali, le tu o tātou sa, molo sun tui langi. O le mele anga, o le feitangai, o le tustusi lima, o le whai o mea le, tu o tu whaala le loloto. Ese mai le circle lea po le environment leo tātou i mea tau loto. Tātou awa ai le tangata. Ia o makua ngofo le ia o makua le to alu e festa po inga. O le to e lotu, o le to e lal mela o fai, ua ngā o le lolangia. Ua ngā o le o ngā, lal mea, o tu ul me leo lea, alu e tāpua i le tua ma fai me lei, ma tausi la inga, ma ola fia, lal mea uia ua ngā o le. Ngā o le ola polonga, ma ola faa, tala i mea tō tino istanga tō lolangia. Ma mo lang sala, Yeah. E wale ele si e motoni foi le mea le whaupunga foi le pasta o le lalulangi mo le melo tatu le teimi ne ua tele me le ia le sao. Yeah. So many good things but not right. Yeah. O le mea because sealing a manga ia o le mea sili le feeling alo le tu o le mea sao. Yeah. Walanga e ke la me le. Yeah. Ai a fai le sao. Yeah. O le mele le ia ngongo whaamalia o le tangata. But o le mele sa i le tatu, o le mele sa o le mone tu. So I think ka sini ngā mea whunga le mora sina fia i tatu. E le pese le oso mai pea o umba el teimana. Peila o le, kai pea whakatai ingo hoi o le o to ino saulo. Fo le whaingo le taulanga le ngā le whasia meleka. E maa ngai anu mea ngā whai. Ele leila nga menga fai moronga mafofo so it's not right langa ole me sa ole sky so I think you're going nga me fa penga fonga le wai en fanga ke ole me le me le leia le ba ia bara fa pele sa ia pa wanga i tele me nga le buta tala noi ia te lo foi ia le foi mo le ba no le va so pe le lo foi te fa wa wel va so le tata tala noi il va nga le nga le wa mo tata mi Samoa e mo le tule ngang fafte tele le fiafi te lona o si me la wala fa fongo le statu wala o le fiafi ia o le tule ngang fafte le fiafi tu lo zutu langi fai mai se ta talo fai o ta le fiafi ia le fafte ia tu le le fiafi ia pa ia lava o le tu e mamalu ma tu tala no fo ile ma tau o la o fio ia le ngata o ona perfecta ia ai fai fo na fa ngai na yo ma tu tanga tele ni fai vai tau after ile tua ia angale le infamanuia i sio matua tunu mis foi lan tolong foi on fa fonga mai nei po ia o atu ele angale le ia be foi le o fionga le tua o se fa malo si au ia matou ele ngata o le fa longa mis foi ma ua ia mara o nei le tua fa after tele lava le nei fiafi fa after foi ile ava no foi ona moa le tio le radio Samoa ia glory to God to maule bi inga ia te oi amune foi lo sia sau mo le unanga nei po tai fa manuia lo matu tunu i malo longo le afenga ia after telo matu tua ono lo swafa Yesu amen tu sia el tato i meri le la fo mai au tali pe fia mo mai sa pe fia mai sa tali poni fonoti @outlook.com ia fa sta mai ti tu sia pe fa le o mal mai na eu tato matua ai fai te mai te tusia ele meri le lafo mai au tali poni fonoti tasi le upu @outlook.com tusi lafo mai ia sautali ia le ngata foi le ia afia lafo tu foi te tusi le lafo ti ai lus fululua o Hayford Close HEYFORD ia i mangele lufulua Hayford Close i mangele ia pe mo moni mai foi nei e le tato le tio ia tu il officer mai fai ai e mole tu'utu'u le Upega ile Loloto ia ai mo le atulenga fafte tele la ni fiafi ia mo le malu si tato tu no lau fa se Samoa ia malo lava ia le
whaafonga mai ia mai mo mai fo i nei fiafi le tātou po klame i e wha moe ia la tātou toi whi loa i fo i se teimi o i le lumanai a o tō auna nei ia o le sunga i whawhenga tui langi la o tō auna nei o porifoniti wha soi fui o mo nei teimi soi fua mai manuia